Taoq de lagu dian pisesa ibu-ibu. Ngene elingna. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Wah, ada denger lagu no? Hah? Pok suahan teseang si semama, rubahna lagu niki jeraq nengena. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Neke napi elingna? Kini segenggam batu kau lempar aku. Jeraq segenggam emas, segenggam batu bes simplewas, bes simplewas senina. Ya, pantes nerubah lagu si beruq no ngena dulu segenggam emas kau pinang aku, kini segenggam batu kau lempar aku. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tiba di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem niki malik tiang pelungguh sami tepedait sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala leq majlis saq mulia niki dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan tebareng-bareng tepanjangang umur sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jemaq kepada husnul khatimah. Salawat kanca salam semoga tercurah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian jemaq tepada bareng-bareng mauq syafaat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, leq pengajian sipiran sampun tebahas tentang iddah bagi dengan nine si tebilin mate siq semamaqna. Iddahna basen Deside Allah Ta'ala, arba'ata asyhurin wa asyra, 4 bulan 10 jelo. Kemudian dalam masa iddah niki, ndeqne kanggo dengan mame lain ngelamar dengan bahasa yang tasrih, dengan bahasa yang soreh, dengan bahasa yang jelas. Laguq kanggon dengan menggunakan bahasa ta'rid, dengan bahasa kinayah, dengan bahasa sindiran, niki kanggon sampe ne bueq masa iddahna. Laguq enaraq dengan nine, misalne tebilin siq semame dalam keadaan betian, maka ngenone nganak iddahne wah bueq, maka kanggo kemudian ne merariq kance dengan mame si lain. Ya, kesimpulan pengajian te pada pengajian si julu, jamaah rahimakumullah. Nah, leq malem niki gen telanjutang pada ayat berikutne, di mana Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. Jamaah rahimakumullah, enaraq dengan nine teseang siq semame, ndeq neman tekumbeq-umbeq, ndeq neman sempat mauq malem pertame, maka niki idahne ndeq naraq. Misal ngeno ne merariq malem no, poq maraq jemaq kelemaq, teseang atau malem no teseang isiq semame, maka niki ndeq naraq idahne kanggo senine niki merariq kance dengan mame lain. Ndeqne perlu nunggu-nunggu. Nah, leq dalem ayat niki jamaah, Deside Allah Ta'ala bebase, "لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن." En care basan ite, ndeq meq pade berdose, ante pade dengan mame. Emeq seang seninaq meq, ndeq meq man ngumbeq-ngumbeq ie, kanggo meq seang ie. Ya, kanggo basen Deside Allah dalem ayat niki. "لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن." Ndeq meq pade berdose, ante pade dengan mame, andai kate meq seang seninaq meq, ndeq meq man sempat ngumbeq-ngumbeq ie. Jari naraq dengan mame, seangne senine, ndeq neman ngumbeq-ngumbeq ie dalem pandangan syariat, ie kanggo, jamaah rahimakumullah. Nggih, kanggo. Cuma tentu tujuan daripada pernikahan niki kan dalam rangka menyatukan senine kance si mame dalam mahligai rumah tangga, menjadi suami istri, dalam rangka tergapainya sakinah, mawaddah, dan rahmah. Laguq misalne, ngeno ne selesai akad nikah, si mame niki langsung ngene seang. Secara hukum Islam, ie kanggo jamaah senamian. Kanggo. Poq napi bares konsekuensi daripada beseang ndeqman ngumbeq-ngumbeq ie niki? Perhatikan jamaah rahimakumullah. Laeq Nabi sempat ne merariq kance sopoq dengan nine. Ngeno ne gen malem pertame, ternyate si nine niki ie araq cacatne, tesebut ie belang. Ie belang, ndeqne belang, ya, nggih. Ie bede belang kance belang. Tao de bedene belang kance belang? Tao de, nggih. Jari ngeno tao, ngeno wikan side-side Nabi, si nine niki araq belangne, seangne side-side Nabi. Sengaq ie araq cacatne. Nggih. Ie araq cacatne. Dan kanggo dengan mame melakukan apa yang disebut dengan fasakh nikah. Napi kenane fasakh nikah? Fasakh nikah niki ikanggo ngebatalang pernikahan si wah terjadi niki, seolah-olah ndeq ne wah terjadi akad nikah niki. Niki namanya fasakh. Laguq misalnya naraq masih dengan nina mama merariq, po setelah nakad nikah misal pun tau ternyata senina mama niki ye bedeang hubungan nasab, ye hubungan ye besemeton ternyata senina kance si mama setelah nakad nikah tetau. Niki jaq secara hukum syarak baik diketahui oleh hakim KUA ataukah ndeq, di depan hakim ataukah tidak, langsung wajib dipasakh, jamaah senamian. Wajib langsung tebatalang pernikahan niki. Nah, en si pasakh si maksud tiang beruq niki, jikalau kemudian misalnya yaraq cacatna. Nggih, ampura, sinampura agung. Niki tengaji fikih sekaligus tengaji tafsir, jamaah. Memang harus nagaq dalem-dalem pengeraos teh. Laguq memang harus terbuka, jamaah senamian, secara terang-terangan dan terbuka supaya hukum niki jelas. Ampura, dalam beberapa fikih, terutama fikih mazhab Syafi'i, maraq misal dalam Kifayatul Akhyar tesebutan, niki ampura sekali lagi, ampura sinampura agung, tiang sebut jamaq-jamaq. Misal araq ngenun suahan akad nikah, ternyata kentauan aib senina niki, dia disebut dengan ratak kalau dalam bahasa Arab. Nah, napi kenana ratak, jamaah senamian? Ar-ratqu niki ampura, dia ngumbe-ngumbe lah tiang buka, ya, nggih. Misalnya dengan nina niki leq kemaluanne ternyata ndeq naraq luangne, ie betutup. Macem akalne bukaq, bongkar-bangkar si semame mete ternyata ndeq naraq. Sementara si meletne si mame niki ndeq naraq dayetne luang niki. Maka kanggo si mame niki mempasakh, ya, kanggo si mame niki melakukan pembatalan pernikahan, tentu harus sampeang kepada hakim atau KUA di depan para napi namanya pemerintah si berwenang menangani masalah niki. Ngeno juaq misalna dengan nina leq malem pertama, ampura sinampura agung, ternyata si mama niki ya inin, teparan. Napi kenana inin? Inin niki dalam bahasa Arab artina inin ini idup apa-apana si mama niki. Ya. Inin ini idup. Ternyata ya impoten cara mangkin. Nggih, hampura. Ngeno-ngene akal te demak, te kumbe-umbe, dan ini idup. Maka niki salah sopoq aib, salah sopoq kelemahan si dengan nina bedeang alasan untuk mempasakh pernikahannya, untuk membatalkan pernikahan yang telah berlangsung, jamaah senamian. Ampura sinampura agung, laguq niki jikalau memang setelah teperiksa secara medis, secara kesehatan, memang ya betul-betul ndeq nini idup sekenoqna. Laguq misal, kadang ampura sinampura agung jamaah, araq dengan endengangne ye seher, misal ndeqne seneng ngengat si mama nina nu merariq. Endengangne ye seher, anten di malem pertama nini idup sekenoq semamane. Ye bau niki ilmu dengan tua cara laeq jamaah senamian. Laeq waktu tiang masih beriq, ya, almarhum bapak tiang. Tiang inget laeq waktu tiang masih beriq. Bila tepung jamaah rahimakumullah. Lueq dengan merariq leq malem pertamene, sekenoq semame nu ndeq nini idup. Tendengang nuat jaq almarhum bapaq tiang, tendengang aiq. Araq almarhum bapaq tiang laeq teparan tao siq ngeno-ngeno no. Ya. Tebeng nginem aiq, ngoneq-ngoneq, idup sekenoqne. Nah, niki jaq karena alasan sesuatu yang non medis, jamaah senamian. Uli dendeq jelap-jelap gen mele ngendeng seang, jikalau maraq niki misalnya ditemukan, coba periksa secara medis dulu, kemudian periksa secara kesehatan, juga diobati secara non medis. Secara non medis, sengaq penyakit non medis bisa disembuhkan dengan secara non medis. Maraq seher niki non medis teparan. Ndeq nini tesembuhang siq secara medis, secara kedokteran, jamaah. Nah, jari laguq en betul-betul secara medis, secara kesehatan, niki memang penyakit, kok ternyata memang ndeq nini idup sekenoqne, ampure, maka kanggo senine niki mempasakh atau membatalkan pernikahan yang telah terjadi, seolah-olah en wah tepasakh nikah niki tentu di depan hakim, di depan KUA, maka akad nikah yang telah berlangsung niki dianggap seolah-olah tidak pernah terjadi. Jamaah rahimakumullah. Nah, laeq Deside Nabi sekali lagi sempat ne merariq kance sopoq dengan nine. Ternyata leq malem pertame senine niki ye araq aibne, ye belaq. Langsung ne seang siq Deside Nabi. Perhatikan jamaah. Nabi langsung mempasakh pernikahan nike. Leq dalem Al-Quran di surat Al-Ahzab, jamaah rahimakumullah, tesebutang leq zaman Nabi, "Inimra'atun wahabat nafsaha." Jadi lueq laeq dengan nine leq zaman Nabi siq nyedekahang diriqne tipaq Deside Nabi anteqne tetikah siq Deside Nabi. Sengaq sai siq ndeq melet merariq kance Nabi, jamaah. Lueq dengan nine-nine leq zaman Nabi laeq, sekali lagi, siq nyedekahang diriqne. Al-Quran menjelaskan, "Inimra'atun wahabat nafsaha." Jadi lueq dengan nine leq zaman Nabi siq nyedekahang diriqne tipaq Deside Nabi. Araq siq kanggoqne siq Deside Nabi. Nah, kemudian itu menjadi istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq siq sempat merariq, tapi ternyata kemudian ye araq aibne, ye araq cacatne, sediqne siq Deside Nabi, ya. Dan ada atau lebih banyak perempuan yang kemudian ditolak oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uli siq aran Nabi, jamaah, pire-pire senine dengan nine kancene merariq, ye kanggo. Sehingga Al-Quran telah menyebutkan, "Khalisatan laka min dunil mu'minin." Ini hanya berlaku bagi dirimu, wahai Muhammad, tidak berlaku bagi dengan Islam siq lainan. Jadi araq khususiat yang teparan, araq hak-hak istimewa siq tebeng Deside Nabi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq ndeqne berlaku bagi tiang pelungguh sami dan umat Islam seluruhne. Nah, jamaah rahimakumullah, nike laeq Nabi. Nggih. Tiang sering, tiang bejoraq bahwa laeq Nabi lueq dengan nine siq nyedekahang diriqne tipaq ie. Nah, mangkin para ulama pewaris para nabi, jamaah. Basen Deside Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya'i." Para ulama adalah pewaris para nabi. Ulama-ulama, para tuan guru, para ahli agama niki adalah pewaris para nabi. Laguq leq zaman mangkin niki, ye jarang dengan nine siq nyedekahang diriqne tipaq para ulama, jamaah senamian. Padahal ulama nike adalah pewaris para nabi. Tetu atau ndeq, ibu-ibu? Hah? Araq siq menyedekahang diriqne tipaq para tuan guru. Ndeq araq. Tiang bae selaeq tiang tekueh kene tuan guru, ndeq araq bae wah mele besedekah. Ndeq nyedekahang diriqne, nyedekahang anakne sampai mangkin ndeqman araq. Piran bae Pak Haji Sari. Cuma ngeno araq dateng besedekah, put tiang berari terus. Ndeq tiang bani. Sengaq sempat tiang ngeraos maraq niki leq dalem sopoq pengajian jamaah. Ngene wah tiang jamaah-jamaah, side pade jamaah ni side pade paham. Kelaiq te pade pengajian, ndeq araq bae wah besedekah tipaq tiang, ling tiang anu leq jamaah. Selesai pengajian, gen tiang uleq berangkat, araq sopoq jamaah nguber tiang pun bepisiq. Tetu side, ling, ni araq mele besedekah tipaq side. Eh, put tiang langsung tet naik mobil, put tiang berari telang terus. Jamaah rahimakumullah. Nah, leq dalem ayat niki Deside Allah Ta'ala bebase, "La junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna." Wa fi qiraatin tumasuhunna ay tujami'uhunna. Ndeq meq pade berdosa, andai kata meq nyeang seninaq meq, seninaq meq no ndeq meq man ngumbe-ngumbe ie, base Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talak atau beseang, jamaah rahimakumullah, sampun te pade denger lewat berbagai pengajian bahwa Deside Nabi bebase, "Abghadul halal indallah at-talaq." Bahwa sesuatu ye halal memang, ye kanggo. Laguq tutuq ndeq ente demenang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu beseang. Halal kanggo laguq ndeq ente demenang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu apa yang disebut dengan at-talaq, beseang. Ampure, sinampure agung jamaah rahimakumullah, yang sering mengatakan bahwa Islam adalah agama si paling sesuai kance fitrah manusia. Leq dalem Islam, ndeq naraq istilah manusia suci, sehingga para nabi-nabi pun selapuqane merariq. Nggih, selapuqane merariq. Ndeq naraq dalem sebagaimana agama si lain, araq dengan-dengan si teanggep suci, ndeq tekanggoang merariq. Nah, niki bertentangan dengan fitrah manusia, jemaah. Ngeno juaq dalem masalah beseang, ikumbeqne Islam membolehkan perceraian, sengaq Islam niki agama si sesuai kance fitrah kemanusiaan, jemaah. Ikumbeqne pun tekanggoang dalem Islam besean, sekali lagi karena Islam agama yang syariat dan ajarannya sesuai dengan fitrah manusia. Merariq sopoq nine kance mame. Ternyata dalam rumah tangga ditemukan tidak ada kecocokan. Bilang jelo pade besoal, bilang jelo pade saling sumpaq, saling pelewas. Ya. Ketika dalam sebuah rumah tangga hukum-hukum Allah tidak dapat ditegakkan, maka beseang niki adalah pintu darurat, pintu emergensi, pintu yang memang dibolehkan, tapi dalam kondisi yang sangat darurat, jamaah senamian. Mangkat ndeq tekanggo sekediq-sekediq beseang. Merariq beseang, merariq beseang, no ndeq tekanggo. Napi lagi niat merariqne hanya sekedar, Nabi menyebutnya dengan sebutan zawaqin wala zawaqat. La'anallah, Allah melaknat, base Deside Nabi, az-zawaqin wala zawaqat. Allah melaknat dengan mame si demen merariq hanya sekedar ne ngerasaq, ne ngidap ngumbe idap senine si sekeqne, Meno juaq dengan nine telaknat siq Sida Allah Ta'ala, jikalau niatne merariq no hanya sekedar ngidap ngumbe idapne mame siq sekeqne, ngoneq-ngoneq miaq kentan, antiq enteseang. Niki dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah senamian. Maka tujuan pernikahan litaskunu ilaiha, agar tercipta ketenangan, ketentraman, itu berarti belum tercapai. Maka jikalau terjadi pernikahan kemudian dalam satu rumah tangga bilang jelo justru melanggar larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hak suami istri terabaikan, napi yang Allah dan Rasulnya perintahkan tidak dikerjakan, maka setelah ada usaha islah, setelah ada usaha perbaikan melibatkan orang ketiga, keluarga, para tuan guru, para ulama misalnya, ternyata ndeq naraq hasilne, ndeq naraq perbaikanne, maka perceraian atau beseang adalah pintu darurat yang Islam bolehkan, karena sekali lagi Islam adalah agama yang sesuai dengan fitrah kemanusiaan. Beda kance agama si lainan. Lalem agama si lainan dengan enoh merariq ndeq ne kanggo beseang, jamaah. Ndeq ne kanggo beseang. Dan tentu nike adalah ajaran agama yang tidak sesuai dengan fitrah kemanusiaan, jamaah. Maka walaupun beseang niki tekanggoang dalam Islam, sekali lagi jamaah, ternyata dia adalah sesuatu yang halal, tetapi sangat dibenci dan sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nebau dendeq tebeseang. Nah, leq dalem ayat niki, "La junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna." Emeq seang seninaq meq ndeq meqman ngumbe-ngumbe ie, basen Deside Allah Ta'ala, "Au lam tafridu lahunna faridah, ay mahran." Atau ndeq neman tebeng mahar, ndeq neman tebeng mas kawin seninaq niki. Fit talaq zaman adamil masis wal fard. Ya. Terjadi kemudian perceraian. Ndeq neman tebeng maharne, ndeq neman tebeng mas kawinne. Fatallaquhunna, kemudian diceraikan oleh suaminya. Basen Deside Allah Ta'ala, "Wa matti'uhunna, ay u'tuhunna ma yasta'inna bihi 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtari qadaruhu." Oke, perhatikan jamaah. Laguq andeq kata neseang senine ndeq neman kumbeq-kumbeq niki, tetep si mame niki bedeang kewajiban untuk memberikan mut'ah atau memberikan nafkah. Nafkah terutama bagi si bedeang kemampuan, tentu sesuai dengan kemampuanne, wa 'alal muqtiri qadaruhu, ngeno juaq bagi si tentu kemampuanne misalnya terbatas, sesuai dengan kemampuanne. Mata'am bil ma'ruf. Ya, tentu harus nebeng nafkah niki dengan cara yang ma'ruf, syar'an, sifatan, tentu sesuai dengan hukum syariat. Jadi dakaq jaq neseang, jamaah rahimakumullah, dan senine niki misal ndeqman kumbeq-kumbeq ie memang ndeq naraq iddahne, tetep si mame niki harus berusaha memberikan mut'atul hayah, memberikan nafkah kehidupan tipaq senine niki sampai misalne ne malik, ne bedeang semame atau ne malik merariq kance mame si lainan. Haqqan 'alal muhsinin. Nggih. Sifah saniyah au masdar muakkad niki sesuatu yang harus negawe bagi dengan Islam al-muti'in, dengan-dengan si taat menjalankan perintah Deside Allah Ta'ala, begitu juga menjalankan perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari dakaq jaq ne kanggo nyiang ia, laguq tetep nafkahne harus berusaha si mame niki ngebeng ia nafkah tipaq ores seninaqne. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن. Andai kata meq pade seang seninaq meq, base Deside Allah, sendeq meqman ngumbe-ngumbe ia. وقد فرضتم لهن فريضة. Sementara wah nebeng ia mahar, wah nebeng ia mas kawinne, perhatikan jamaah, فنصف ما فرضتم. Maka si mame niki kanggo nebait setengah dari mas kawin si wah nebeng senine niki. Nggih. Misal mas kawinne 10 juta. Ngenone merariq, ngenone akad nikah, ndeq neman ngumbe-ngumbe ia. Poq seangne senine niki jamaah, kanggo si mame niki mbait setengah langan mas kawin si wah nebeng senine. Misal mas kawin 10 juta, kanggo nebait 5 juta. Nah, ia penjelasan Deside Allah di dalam ayat niki. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. Emeq seang senine meq, wah meq beng ia mas kawin, base Deside Allah, poq seang meq ia, sendeq meqman ngumbe-ngumbe ia, ante pade si jari semame kanggo meq bait setengah langan mas kawin si wah meq beng seninaq meq no, ya. أي يجب لهن ويرجع لكم النصف. Dan wajib bagi senine niki nulakang mas kawin si wah netebeng siq semamaqne niki, laguq wajibne setengah, jamaah. Ndeqne main ndeq kuman ngumbe-ngumbe, kamu tulakang mas kawin si wah kubeng nu selapuqne, anu ndeq kanggo. Setengah kanggo nebait. Dan wajib senine niki nulakang, jamaah. Wah, ndeq ku gemes nulakang, sede wah martabatku, tejaq de ku merariq, ku de seang aku, ku gemes nulakang ape si wah debeng ku no. Nah, misalne araq dengan nine ngeno-ngeno, nah, ndeqne kanggo maraq nike, jamaah. Yang sesuai tuntunan Al-Quran harus tulakang setengah langan mas kawin si sampun tebeng. Sehingga ia penjelasan Deside Allah dalam ayat niki. Ya, فنصف ما فرضتم إلا أي لكن أن يعفو، إلا أن يعفون أي الزوجات فيتركنه أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وهو الزوج. Kecuali, jamaah, perhatikan. Kecuali إلا أن يعفون, kecuali senine niki si sampun wah tebeng mahar beruq 10 juta misalne mas kawinne, maapangne si mame. Aoq kah kedong tuah merariq pun ndeq kumbe-kumbe aku, dakaq jen wah sede martabatku, nama baikku, ne wah kutulakang selapuq mas kawin si wah debeng aku, bait ye wah. Ya. Kanggo. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Atau ngeno masih si mame niki maapangne senine, dalam arti bengne selapuq mas kawin si wah bengne senine saat akad nikah, misalne beruq 10 juta, bait wah siq kamu mas kawin ni, ndeq ku gen ngendeng separone, dendeq wah tulakang, ku maapang wah kamu, misalne ling ngene senine, maka dibolehkan berdasarkan ayat niki, jamaah. إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وهو الزوج فيترك لها الكل. Sehingga kemudian bengne ye selapuq mas kawin niki ndeq naraq mele sin tulakang siq semamaqne, maka itu dibolehkan. Ya. وعن ابن عباس الولي إذا كانت محجورة فلا حرج في ذلك. Jari, ngeno juaq misalne wali atau dengan toaq siq senine niki. Ngenun taoq anakne tesiang ndeqman tekumbeq-umbeq siq semamaqne. Bait wah selapuq mas kawin siq wah beng anakku. Silakan. Dendeq wah setengah-setengah pe dendeq, bait wah selapuqne. Misalne ongkat amanah atau wali siq senine niki, maka hal itu juga dibolehkan. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawul fadla bainakum innallaha bima ta'maluna basir. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ya, perhatikan jamaah rahimakumullah. Ayat niki sering tiang pelungguh sami pada dengar. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Kalian memaafkan itu jauh lebih dekat kepada takwa, bahasa Deside Allah Ta'ala. Sebenarnya konteks ayat niki, niki berkaitan kance hubungan senina semama, jamaah. Jari, napi yang Allah ingin katakan, di samping terkait masalah mas kawin, masalah mahar sebelum niki, ente merariq no, jamaah rahimakumullah, telueq-lueq saling maapang kance senina semama. Kekurangan siq araq leq seninaq te, ite jari dengan mama harus temaapang. Kekurangan siq araq leq semamaq te, ite jari senina juga harus lueq-lueq ngemaapang, jemaah. Nggih. Anten dendeq sekediq-kediq terjadi beseang. Sengaq siq sering miaq hubungan suami istri, senina semama beseang niki biasane karena faktor sili, jemaah. Faktor besual. Besual atau besiaq bahasa deriki? Besual, ya. Pada maraq bahasa Bila Tepung. Angkaye pada gati bahasa Bila Tepung kance Banyumulek, Pak Kades. Ya. Jadi, ya serumpun seolah-olah Bila Tepung kance Banyumulek niki. Angkaye pun tiang mele bait sekeq mule jale Banyumulek. Laguq ndeq naraq baiman berebeng sampai saat niki. Para nebai tu bani-bani kelikit, sepakat ya sih. Tergantung semasih. Ya, ninges gati jaq telangsung semaeh teling. Jari, jamaah rahimakumullah, leq dalem ayat niki sekali lagi tiang jelaskan bahwa tengemaapang itu lebih dekat daripada takwa, bahasa Deside Allah. Jadi memang harus tepada lueq-lueq saling maapang jari senina semama. Aran ite pada manusia niki ndeq naraq siq sempurna, jamaah. Nggih, ampure. Dendeq bae niki girang tiang bejoraq, en tiang berikan nasihat pernikahan, jamaah. Kadang lueq dengan nine saat ne tebele tebeng mahar mas kawin, tebeng emas isiq semamaqne. Laguq ndeq menoam deman ngoneq merariq, ya, teseang ye isiq semama. Akhirne belagu ne maraq lagu Dian Piscesa. Taoq de lagu Dian Piscesa, ibu-ibu? Ngene elingne. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Wah, dah denger lagu no? Hah? Pok suahan teseang siq semama, rubahne lagu niki jeraq nengena. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Neke napi lengna? Kini segenggam batu kau lempar aku. Jeraq segenggam emas, segenggam batu bes simplewas. Bes simplewas senine. Ya. Pantes ngerubah lagu si beruq no ngena dulu segenggam emas kau pinang aku, kini segenggam batu kau lempar aku. Masya Allah. Sebagaimana tiang sering mengatakan juga dalam nasihat pernikahan, jamaah ampura sinampura agung, banyak pasangan di saat masa pacaran saling lempar pakai bunga. Ini pada saat pada berayan, bunga sing pada saling pelewas. Bunga artinya nggih. Kembang, oh kembang. Ya, saling pelewas kembang. Jadi dalam masa pacaran saling lempar pakai bunga. Setelah menikah, belum usia pernikahan 1 bulan, sudah saling lempar pakai pot bunga. Jeraq ngadu bunga laguq pot deh sih gati pelewas. Dong bonyok kotak. Masya Allah. Nggih, ampura. Maka pesen Deside Allah dalam ayat niki jemaah, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Pada lueq-lueq, pada ngemaafang. Ngemaafang pasangan siq araq kekurangan. Nah, ngeno juaq andai kata ne terjadi pernikahan si maraq niki jemaah. Merariq senina semama, ternyata teseang ie siq semamaqne seniman tekumbe-umbe. Wah tebeng mas kawin siq semama. Harusnya dalam hukum Islam, sebagian atau setengah langan mas kawin niki harus tulakang siq senina. Laguq ternyata misalnya senina ni ndeq wah bait, setengah ndeq bait wah selapuqne, milih bait ya bait. Nggih. Laguq bait dalam arti ungkapan ndeq nesi ngambulang jamaah. Kan kadang ite ente sili tegirang ngambulang nggih. Bait-bait ya wah. Laguq ya sili. Ya, niki kan ngambulang bahasa tite. Nah, dalam Al-Quran juga ada istilah ngambulang niki, Deside Allah yang ngambulang jamaah. Napi ling teparan? Istidraj ling teparan niki. Istidraj niki Deside Allah sebenarnya ya sili, laguq iambulangne umatne. Araq dengan ampura, ampura sinampura agung jamaah. Ndeq nuah sembahyang, ndeq nuah taek masjid, ndeq nuah beribadah, kadang ndeq nuah bersedekah. Laguq rezekine itu ite langan dateng, tebukaang pintu rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. En araq dengan maraq niki, dendeq emparan tesayang siq Deside Allah Ta'ala, laguq ye tambulang jamaah. Nggih. Dendeq emparan, aku jari aku ndeq sembahyang, aku tebeng doang rezeki siq Allah Ta'ala, aku tesayang. Ampura, niki ndeq tesayang, laguq ye tambulang. Dan hati-hati dengan si tambulang maraq niki, harus hati-hati jemaah. Sehingga napi basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-A'raf, "Hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun." Sampai ketika kami bukakan semua pintu-pintu rezeki, itu ite langan rezekine dateng. Weh, potutu isine seneng. Hatta idza utu bima farihu. Ya. Hatta idza farihu bima utu, ampura, sampai kemudian tutuq senengna bima utu, dengan napi jaq si tebeng siq Deside Allah Ta'ala, tebuka rezekine siq Deside Allah Ta'ala. Laguq sengaq si tambulang, napi kemudian basen Deside Allah Ta'ala, "Akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun." Kami ambil, kami datangkan balak dan bencana seketika dari jalan yang tidak pernah mereka sangka-sangka. Fa idza hum mublisun. Pun nganga terus. Ketejut. Nah, hati-hati, ya. Hati-hati, enten ndeq rajin beribadah, poq itu ite langan tetebeng rezeki siq Deside Allah Ta'ala, dendeq paran diriqte ite tesayang siq Deside Allah, laguq ite taambulang. Pada maraq ite kenyangkan tesili jamaah, ya. Ah, ne bait. Ah, ne bait. Bait wah, apa jaq semele bait? Bait. Laguq ite sili. Ya. Ite sili. Dan hati-hati. Ya, bait dah misal dakaq aja tesili. Oh, ite tebeng meh tebait. Taoq te si berebeng niki sebenarnya sili. Ya. Poq jemaq tiba-tiba pun mele bait si beng niki si dengan si sili. Anang kuah ngebeng ngantep, sebenarnya aku sili. Ndeq naraq ilaq meq, aku ngambulang, bait meq doang selapuqne. Bait meq doang selapuqne. Ndeq naraq ilaq meq. Poq ngeno ling tetekene siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah, ampura. Ya, ye menggah Deside Allah Ta'ala, ambulangne ite, bait meq doang ape si rezeki, beng ku si ante, ndeq naraq bae syukur meq. Neke gen ku bait ape si bait, bait, bait ni si wah ku beng ante, ndeq naraq syukur meq. Sili Deside Allah Ta'ala itu bahaya. Jamaah rahimakumullah. Oleh karena nika, jamaah rahimakumullah, telueq-lueq sekali lagi ngemaafang. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Lueq-lueq pada ngemaafang, basa sida Allah Ta'ala. Sehingga itu lebih dekat kepada takwa. Wala tansaul fadla bainakum. Wala tansaul fadla bainakum. Innallaha bima ta'maluna basir. Perhatikan jamaah, hampura sinampura agung. Janganlah kalian lupakan, basa sida Allah, kelebihan si bengku, si tentuangku leq antara anta pada, wahai senina semama. Ampura ibu-ibu, dengan mamano ya tebeng kelebihan sekediq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallah ba'dahum 'ala ba'd. Bahwa dengan mama adalah pemimpin dalam rumah tangga. Dengan mamano adalah imam, nahkoda dalam sebuah rumah tangga. Dendeq lupaang sino, basa sida Allah Ta'ala. Ne wah aku wah tentuang, ketentuan langan aku. Si berhak, ampura jamaah, si berhak ngucapang siang no dengan mama. Ngumbe-umbe ongkat sekerengna dengan ina ngena kuseang sida misalnya tiba semamana, bina mungkin gen statusna beseang. Ya, wayana sejuta kali sejelo dengan kuseang, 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 kuseang. Tidak mungkin gen beseang. Sengaq si bedeang hak untuk menyeang niki adalah dengan mama. Niki Allah sudah tentukan. Ngeno jua ampura, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallah. Tiang sering mengatakan, kalau tiang berikan nasihat pernikahan jamaah, bahwa dalam Al-Quran, desida Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpamakan laki-laki, suami laksana matahari, istri laksana rembulan di malam hari. Itu pernyataan Nabi Yusuf alaihissalam di awal surat Yusuf. Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ayahanda, saya melihat satu matahari, satu rembulan. Ya, dan aku melihat 11 bintang, semuanya sujud kepadaku. Bahasa Nabi Yusuf bercerita tiba mamina Nabi Yakub alaihissalam. Artinya dalam ayat niki, Allah mengumpamakan suami laksana matahari, istri laksana rembulan di malam hari. Napi fungsi matahari, jamaah senamian? Fungsi matahari leq antara fungsina, jari leq antara planet si araq leq tiang pelungguh sami idup mangkin niki, araq bulan, araq matahari, araq bumi, niki planet. Matahari adalah sebagai pengatur dalam tata surya, pengatur dalam jagat niki, jamaah senamian, kata para ilmuwan. Tadi Allah mengumpamakan suami laksana matahari. Artinya memang leq dalam rumah tangga no, dengan mamalah si berhak ngatur, jamaah. Dengan mamalah yang harus menjadi imam, dengan mamalah yang harus menjadi nahkoda. Maka dalam rumah tangga tidak boleh tercipta matahari kembar, jamaah senamian. En masih kembar maraq niki jaq kanggo naraq. Nggih. Dan satu-satunya leq Lombok si araq istilah masjid kembar, Pak Kades. Luar biasa Banyumulek niki. Mata masjid kembar, menara tunggal. Lagu ni man bae jari ruan menara niki. Insyaallah. Insyaallah jari, insyaallah. Nggih, apalagi bilang kelem Rebo si rame pengajian maraq niki. Jari, insyaallah. Nggih. Yakin sida jari? Harus yakin, insyaallah pasti ne jari. Masjid boleh kembar, jemaah senamian, tapi dalam rumah tangga tidak boleh ada matahari kembar. Ya? Tidak boleh ada matahari kembar. Yang boleh jadi imam, yang boleh jadi nahkoda itu hanya suami. Sida jari dengan ina ngumbe-ngumbe sugeh da, ngumbe-ngumbe tinggi status sosial da, jangan pernah mengambil posisi suami. Sengaq ye wah tetentuang sida-sida Allah, ite bedayang antara mama kance nina. Nah, iyalah kenana ayat niki, "Wala tansawul fadla bainakum." Dendeq lupaang bahwa aku wah lebihang sebagian di atas sebagian yang lain, bahasa sida Allah. Dengan mama tebeng kelebihan sekediq sida-sida Allah Ta'ala dibanding dengan nina. Niki Allah yang telah mengaturnya, jamaah. Ampura. Nggih, ampura sinampura agung. Tiang sering bercerita di hadapan pelungguh sami bahwa memang leq dalam hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala lueq jelasang dalam Al-Quran bahwa dengan mama tebeng kelebihan sida-sida Allah Ta'ala dibanding dengan nina. Misalnya dalam masalah warisan, ya, desida Allah Ta'ala bebasa, "Lizzakari mislu hazil unsayain." Bahwa sekeq dengan mama no, ya, sekeq dengan mama no bagianna maraq bagian dua dengan nina. Sering teistilahang en dengan nina bereson, dengan mama belembah. Taoq doren belembah? Dengan bimju mulek paling kuatna belembah laeq. Sengaq ampura waktu tiang masih beri, siq lueq dengan bimju mulek siq biasa ngelembah. Napi aranna no? Gerabah. Bimbian ini belembah-lembah doang. Nah, biasa siq belembah niki kan dengan mama belembah. En dengan nina bereson. Dan Al-Quran tadi menjelaskan bahwa dalam masalah faraid bagian dengan nina no, maraq ibarat bagian dengan mama, maraq ibarat bagian dua dengan nina. Jadi, niki Allah sudah tentukan, jemaah. Pada maraq ampura, sinampura agung. Dengan mama tebeng merariq lebih langan sekeq. Dengan nina ndeqne kanggo merariq lebih langan sekeq, jemaah. Dendeq kemudian sida ngena segerah dengan mama doang kanggo. Yang dengan mama kanggo merariq lebih langan sekeq, ite pun dengan nina harus ne kanggo. Ya, ampura. Dendeq bae dengan ngena-ngena. Tiang sering mengatakan jamaah ampura, en dengan mama bedeang senina lebih langan sekeq, arana poligami. En dengan nina bedeang semama langan sekeq, arana poliandri. Poligami, semua ulama sepakat mengatakan boleh. Poliandri, semua ulama sepakat mengatakan haram. Ndeqne kanggo dengan nina bedeang semama lebih langan sekeq, jamaah. Oke, ampura, ikumbeqna. Sering tiang ibaratang niki. En dengan mama bedeang senina empat, pok selapuqna betiang, selapuqna betian. Ngeno nenganak, jelas sai amana, jelas sai binna, jamaah. Misalnya Tuaq Rip niki bedeang senina empat, misal. Betian selapuqna si empat niki, jelas sai amana, bin Rip, ling. Ya, bin sai Mahrib. Ya. Laguq ndeq nyebut empat, sekeq be di mana araq sampai mangkin niki. Wah, laeq tiang suruq ye merariq sampai mangkin. Di deman bae. Ya. Insya Allah, Tuaq Rip. Tiang selalu mendukung. Nggih, ampura. Jari en dengan mama bedeang senina lebih langan sekeq, selapuqna betian misalna empat, jelas sai amana, jelas sai binna. Laguq en dengan nina bedeang semama lebih langan sekeq, apalagi misal empat semamana. Ngeno betian si nina niki, ndeqne jelas sai amana, ndeq jelas sai binna. Ngeno nenganak, ngeno lahir, bisa jadi arana bin jamaah aran. Ya. alias bin rame-rame. En cara laeq ye siq taranin Salome. Satu lobang rame-rame. Wah, nyalaq ite isine. Ye. Nah, dendeq kemudian de merasa side jari dengan nine, yang ngumbe, ya Allah Taala, maka dengan meme doang sine lebihan. Ite dengan nine ni tekalahang bae. Ampure. Ye, dendeq de merasa bahwa ngeno teyakin Allah Subhanahu wa Taala adalah neneq te, ngeno teyakin bahwa Al-Quran niki adalah kitab sucin te. Zalikal kitabu la raiba fih. Bahwa dalam Al-Quran niki ndeq naraq keragu-raguan sekediq pun tentang kebenaranne, maka wajib tiang pelungguh sami beriman tipaq napi jaq juaq siq tepirmanang siq Deside Allah Taala dalam kitab sucine. Nah, beriman side ibu-ibu? Tiang beketuan, beriman side ibu-ibu? Tiang beketuan sekali, belian ongkat. Beriman side tipaq selapuq isi Al-Quran, ibu-ibu? Nah, bukan pertanyaan si kedua. Biang de semamaq de merariq malik kira-kira? Masya Allah. Ndeq naraq bae ngene beriman, lepas sini jaq. Masya Allah. Jamaah rahimakumullah. Wala tansaul fadla bainakum. Dendeq lupaqang kelebihan siq wah bengkuan tepade, basen Deside Allah Taala. Innallaha bima ta'maluna basir. Sengaq Deside Allah Taala no atas napi jaq juaq siq tiang pelungguh sami gawe selapuqanne tidak lepas dari tatapan dan pandangan Allah sebagai zat yang maha menatap, sebagai zat yang maha melihat. Ndeq naraq langante gen nyeboq langan tatapan dan pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Itulah pengajian malam niki. Ampure, sinampure agung, jamaah rahimakumullah. En araq siq kenaq niki dateng nelangan Deside Allah Taala, en araq siq salaq atau mungkin siq miaq pelungguh sami sedikit tersinggung dengan napi yang tiang sampaikan. Ampure niki semata-mata kelemahan dan kesalahan tiang, tetapi maraq base Deside Allah Taala, "Al haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin." Kebenaran itu datang dari Tuhanmu, maka jangan sekali-kali engkau ragu-ragu menerima kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa Taala. Kurang lebih mohon maaf. Ye engkah tengaji malam niki. Ye engkah tengaji nggih. Jemaq en araq siq mele beketuan, kanggo bisik-bisik kok bekakal beketuan. Tutup dengan doa, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma ikhlis niyatina fi jami'i a'malina wa af'alina wa harakatina zahiratan wa batinatan. Allahumma ij'alna minal ulama'il amilin, waj'alna minal ulama'il mukhlasin, waj'alna min warasati jannatin na'im ma'an nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata kullana ma'al abrar. Wa adkhilnal jannata kullana ma'al abrar. Wa adkhilnal jannata kullana ma'al abrar. Birahmatika ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.